bèla Niça, regina de li flors. Li jove taulissa, ieu canterai totjorn. Canterai li montanhas, lu chutans de còr. E un, dos, tres. Pam, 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 param, pam, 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 param, pam, pa, param, param, param. Pam, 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 param, pam, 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 param, pam, pa, param, param, param. Pam, pam, param, param, pam, param, param, pam, pam, param, param, pam, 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 param, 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 param. Pop, pop. Param, pa. Va plan. Ouh là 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 là. Mon Diu, Erast. Erast. Ah, ah, Erast, oh. Erast, es tu, Erast, Erast. Ieu, Erast. La pèça es tu, Erast. Après, vos imaginatz quicòm de favorable per nòstre afaire? Ben. E creses-vos de desvirar fin finala aquel maridatge? Agachi de tot bòrd e vesi pas res. E tu? Qué? Nerina. Qué, Nerina? De jogar Nerina, ieu? E tu fas Nerina? Nerina. Allez, Nerina. Afita los vistons. E pren garda que digús i vega. Oh, fisatz-vos a ieu e digatz-vos ardidament çò qu'avètz a vos dire, eh. Erast, avètz-vos imaginat quicòm de favorable per nòstre afaire? Eh? Del mens i trabalham fòrtament. E ja avèm preparat un bon nombre de batariás per desquilhar aquel daquòs ridicul, eh? Vaquí vòstre paire qu'arriba! De qué? Amagatz-vos viste! Viste, viste! Quitem-nos lèu! Viste, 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 viste! Oh, desencusatz. M'èri enganat. Mon Diu, Nerina, que siás fiòta de nos faire tal espavent. Ah, polida Julia, avèm manejat per aquò faire maitas maquinas, e mancam pas de tot metre en usatge coma me'n donères permission, eh? L'engenhosa Nerina. Oh, bon, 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 bon. E lo pascolhon Esbrigani, napolitan de mon invencion, se ne faràn los mèstres d'òbra. E, diga-me, vòstre paire, se perd de trasacas de voler vos maridar atal, amb son avocat tombat de París, que lo vegèt pas quitament de sa vida? Caldriá que 3 o 4000 escuts li fasquèsse regetar un fringalh que vos agrada. Diga-me, e una femna coma vos, eh? Seriá faita per un parisenc? Non. Ah ben, se li triga de se maridar aquel porcelin, a pas que se prendre una parisenca e daissar las crestairas en repaus. Oh, sabes, lo sol nom de Monsieur de Porcelin m'a mes dins una colèra espaventabla. Me carcini d'aquel Monsieur de Porcelin. E ben, li farem tant de dur, li jogarem talament d'engana que ne revendrà a París, aquel Monsieur de Porcelin, aquel Monsieur de Porcelhac, aquel Monsieur de pur cognac. He, he! Vaquí lo subtil napolitan de servici per nos parar de la galèra! Eh! Nòstre òme arriba. Lo vegèri a 3 lègas d'aicí que colquèt amb lo còche. E dins la cosina ont davalèt per dejunar, l'estudièri una brava miègjornada. E lo coneissi ja de per còr adara. Pòse! Vos avertissi. Per çò qu'es de son esperit, es del mai pesugasses. Mas es plan bon per çò que volèm. E vòstra man sus aquel sicut es un expèrt, eh? Vòstre afaire podiá pas tombar en melhoras mans. Vos daissi. Almens, polida Julia, doblidèssetz pas vòstre ròtle. E fasètz semblant, coma vos o diguèrem, d'èsser plan contenta de las resolucions de vòstre paire. Se se tracha pas que d'aquò, las causas aniràn a meravilha. E se malgrat tot aquò nòstras maquinas venián de virar pas? M'amenaçariái mon paire de me getar dins un covent, de me faire monja al covent de las mongetas. E se malgrat tot aquò vos voliá forçar en aquel maridatge? E ben, de qué volètz que vos digue? Çò que vòli que me diguessiatz. Ò. Çò qu'òm ditz quand òm aima plan. Mas qué? Que res poirà pas vos butar e que, malgrat los esfòrces d'un paire, me prometètz d'èstre meuna. Mon Diu, Eraste, acontentatz-vos de çò que fau adara e anguèssetz pas temptar sus l'avenidor las resolucions de mon còr. Ah! Daissatz córrer un pauc. Aquí nòstre òme. Ara nos i cal anar. Lèu, lèu! Viste, viste. Eh bien, eh bien quoi ? Qu'est-ce ? Qu'y a-t-il ? Diantre soit de la sotte ville et des sottes gens qui y sont. Ouais, ne pouvoir faire un pas sans que des nigauds vous regardent et se mettent à rire. Eh bien, messieurs les badauds, faites vos affaires et laissez passer les personnes sans leur rire au nez. Je me donne au diable si je ne baille un coup de poing au premier que je verrai rire. Qu'es aquò, mossur? E qu'aquò vòl dire? E se caldriá trufar dels estrangièrs onèstes qu'arriban aicí? Oh, que voilà un homme raisonnable, hein? Quin biais de faire! Fort bien. Qu'avètz de rire! Mais oui. Aquel tendriá quicòm de ridicul sus el? Mais voyons, suis-je tordu ou bossu, hein? Seriá autrament fait que los autres? Oui. Aprenètz de conéisser las gents. C'est vrai. Mossur es d'una mena de respectar. Oh oui, gentilhomme parisien. Persona de condicion! Et qui a étudié en droit. Òme d'esperit! Absolument. E que vos fa tròp d'onor de venir dins la vòstra vila. Sans doute. Mossur n'es pas persona de far rire. Eh ben, assurément, oui. Hein? E qual que siá que rirà de el, aurà de faire amb ieu. Ah. Hein? Ah, monsieur, monsieur, je vous suis infiniment obligé de m'avoir comme ça pris en... Je suis désolé, monsieur. Je suis désolé de voir si mal recevoir una personne comme vous. Et je demande pardon pour la ville. Monsieur, je suis votre serviteur. Eh. Je vous ai vu ce matin. Ah oui. Lorsque vous prîtes votre déjunat, et la grâce avec laquelle vous mangeâtes votre pain me fit prendre d'abord amitié avec vous. Et je serai bien heureux de vous aider à vous en sortir. Hein? Dans un popolo qui n'a parfois pas toute la considération qu'il faudrait pour les personnes comme vous, qui nous descendent d'en haut. Monsieur, c'est trop de grâce que vous me faites. Je vous le dis, dès que je vous ai vu, je me suis senti de l'inclination pour vous. Je vous en suis obligé, monsieur. Votre physionomie me plaît. Écoutez, cela m'est beaucoup d'honneur. Ah, j'y ai vu quelque chose d'honnête. Non, monsieur, serviteur. Quelque chose de grandiose. Ah. Quelque chose de majestueux. Ah. Quelque chose de franc. Ah. E de cordial. Ah, oui. E vos almens sètz pas la mitat d'un colhon, hein? Hein? Eh, c'est du fond du cœur que je vous le parle. Je n'en doute, je le crois. Et si j'avais l'honneur d'être connu de vous, vous sauriez que je suis homme totalement sincère. Ah, monsieur, je n'en doute point. Ennemi de la tromperie! Mais écoutez, j'en suis convaincu. Incapable de déguiser ses sentiments. Mais je le pense bien. Vous regardez mon vêtement. Il n'est pas fait comme celui des autres, j'en conviens, mais je suis originaire de Napoli. Et j'ai voulu conserver un petit peu la façon de se vêtir et la sincérité de mon pays. Cela est fort bien fait, je vous assure. Oui. Pour ma part, Si. J'ai voulu me mettre à la mode de la cour pour la campagne. Hein ? Alors, sans doute, vous irez rendre visite aux autorités de la ville. Oui, bien sûr, oui. Et faire sa révérence à notre duchesse. Ah ben, oui, il me faudra bien faire ma cour. Tot aquel brave monde seràn plan content de vos veire, sabètz? Ah ben, je le crois, oui. Mais, vous en doutez. Dites-moi, Oui. Avez-vous arrêté un logement ? Non, non, justement, j'allais en quérir un quand justement je vous ai rencontré. Eh bien, je me ferai un plaisir de m'en occuper pour vous. Car voyez-vous, je connais tout ce pays. Ah bon ? D'aquí. Oui. D'alai. Oh. Fins a Pamparigosta! Oh, mais écoutez, vous tombez très, très bien parce que je ne connais... Vous... Oh. Il était là, hein, disparu. C'est curieux. Oh, bon, il m'a indiqué, qu'est-ce qu'il m'a dit ? Je me souviens plus. Il a... Oh! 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 Qu'es aquò? Que vesi? Oh! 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 Quin rescontre urós! Monsieur de Pourceaugny! Oh! Que soi content de vos veire! Ben, Cossí? Sembla que penatz de me reconéisser. Monsieur, je suis votre serviteur. Ben, es pas un mossur de Porçonilh a París que lo conesqui pas, del mai bèl fins al mai pichon, frequentavi pas que del temps que i demoravi. E aviái l'onor, oui, l'onor, de vos i veire gaireben cada jorn. Monsieur, cet honneur, c'est moi qui l'ai reçu. E vos sovenètz pas de ma cara? Si, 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 si. Ah, si. Ben oui, oui. Pardonnez-moi, oui, oui. Ma foi, je ne sais pas quel... Vos sovenètz pas que aguèri l'onor de beure sabi pas quant de pintons amb vos? Si fait. Si, si, hein, si, si, si. Ah ben non, ben non, je ne sais pas qui c'est. Si, si, je vous assure. Ah ben non, si, si, Digatz-me, cossí apelatz a París aquel grand restaurant que se i fa tan bona cosina? Eh bien, vous avez un restaurant qui s'appelle Vatel. Vatel, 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 les moules, les moules, les huîtres, les huîtres. Ah oui, Vatel, oui, un spécialiste pour la mer. Voilà. Exacte. Des produits extrêmement frais qui viennent directement. Vaquí, ouais, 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 ouais. E ne coneissi pas d'autre. Vaquí. E cossí apelatz a París aquel endrech que se i passejan las gents? Eh bien, écoutez, vous avez la promenade du cimetière des Innocents. Des Innocents, des Innocents, Innocents, Innocents. Non, non, non. E es aquí que passavi de tan doças oras a me gausir de vòstra agradiva conversacion. Vos remetètz pas de tot aquò? Oui, bien sûr. Excusez-moi. Bien sûr. Hein? Ah ben non, ben je ne le connais pas. Mais si, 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 vous avez ça, on va dire, c'est... Pleti, abraçatz-me donc. E tornam sarrar los ligams de nòstra amistat vièlha. Donatz-me de novèlas de tota la parentèla. Cossí se pòrta vòstre, aquel òme tan brave? Mon frère, ah, le consul. Si. Il se porte le mieux du monde. Ne soi content que jamai, eh. E mossur vòstre lo aquí, qu'es de tan brava umor, vòstre... Mon cousin. Ah, ouais, ouais. L'assesseur. Ah, oui, oui. Hein ? Il se porte, eh ben, toujours gai. Gaillard, il est gaillard. Ah, il est gaillard. Ah, il est gaillard. Eh ben, oui, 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 ne soi content tanben. E mossur vòstre oncle? Je n'ai pas d'oncle. Ah bon ? Hein ? Non. Bah, mais n'aviatz un pr'aquò en aquela epòca? Non, seulement une tante. Ah! Es çò que voliái dire. Madama vòstra tanta, cossí se pòrta? Eh bien, elle est morte. Ah, merde. Depuis 6 mois. Oh, oui. Ah, putain. Ailàs, la paura puta, èra tan bona persona. Mais nous avons aussi mon neveu. Ah. Oui, oui, il a manqué mourir de la petite vérole. Ah oui, oui. Que manquèt morir de la picòta? Tout à fait, oui. Oh, quin domatge foguèsse estat, eh? Mais vous le connaissez aussi ? Mas viatz d'ase que lo coneissi. E un grand drollàs aquí, plan bastit, eh? Oh non, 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 pas du tout. Il est plutôt, de taille, oui, de talha plan presa. Oui. Que es vòstre nebot. Aquí. Eh ben oui. Vos, filh de vòstre fraire e de vòstra sòr, eh? Filh de vòstre fraire e de vòstra sòr. Ah non, canonge de la glèisa, cossí la sonatz? Eh bien, la chapelle Saint-Jean de... De Cucul, de Cucul, de Cucul, de Cucul, Cucul. Ah, non, non. Non, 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 monsieur, excusez-moi, non, non. Saint-Jean d'Auxerrois. Ah, eh ben, vaquí, ne coneissi pas d'autra. Ne coneissi pas d'autra. Vous me nommez toute ma parentèle. Ah, ben. Ah, mais vos coneissi mai que non pensatz, eh? Oui, ce que je vois. Mais vous êtes demeuré longtemps dans notre ville ? Oh, 2 ans. Ah ouais, 2 annadas emplenadas que soi demorat a París. Mais alors, Mais alors, vous étiez là ? Oui. Vous étiez là quand le gouverneur prit l'enfant de mon oncle, de mon neveu. Ah, te cresi. I foguèri convidat dels primièrs. Ah, il le prit dans ses bras, que ce fut galant. Ah, sans doute, sans doute, sans doute. Et vous vîtes la querelle que j'eus avec ce gentilhomme périgourdin. Òp, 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 òp. Il trouva à qui parler, hein. Oh, sans doute, sans doute. Bon, il me mit un soufflet, hein. Paf ! Mais je lui dis bien son fait. Assegurament, assegurament. Assegurament. Mès pel demai, pretendi pas que prenguessiatz un autre lotjament que lo meu. Oh non, monsieur. Lotjaretz a l'ostal, oui. Pardon ? À la maison. Oh, écoutez. Onte tenètz vòstras fardas? Je les ai laissées avec mon valet, où je suis descendu. E ben, las mandaretz quèrre per quauqu'un. Ah non, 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 il n'est pas question. Non, mais non, je lui ai dit, non, mais non. Je lui ai défendu de bouger, à moins que je n'y fusse moi-même. Ah. Ben oui. Ah bon ? De peur de quelque fourberie. Ah bon ? Les gens de ce pays-ci sont un peu sujets à caution. Ici. Niça? Non, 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 non. Allez, anatz quèrre vòstras fardas e tornatz en aquel ostal alai, eh? Ouais. Oui. Va, allez, tornatz en aquel ostal, vos espèri amb impaciéncia. Mais nous sommes avec vous tout à l'heure, monsieur. Nous sommes avec vous tout à l'heure. Et ben voilà une connaissance où je ne m'attendais point, hein. Ouais, celui-là, au moins, a la mine d'être un brave homme, hein. Enfin, tout de même. Bon, alors, je vais, oui. Per ma fe, mossur de Porçonil, vos ne donarem de totas las faiçons. Las causas son prèstas, es que de trucar. Ah, que pena. Ah! Eh? Mossur! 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 Oh! Mossur! Mossur! Ah! De qué i a? Mossur, mossur, lo malaut ditz que ne'n pòt pas pus e ditz que sentís dins lo cap e dins lo grandàs. Lo malaut es un pèc. D'autant mai que, segon lo Galian, es pas lo cap, mas la rata que deu li far mal. Mossur, mas es totjorn aquela caganha que li ten lo ventre dempuèi 6 meses, aquela femna. Bon! Es signe que lo dedins se desbomba. Bon. L'anirai vistalhar dins 2 o 3 jorns, mai se deviá morir avant aquel temps, manquèssetz pas de m'o faire saber que n'es pas de la civilitat qu'un mètge visitèsse un mòrt. Mai, mossur, la femna es totjorn aquí que malauteja de mai en mai. Mas n'es pas de ma fauta! Li doni remèdis. Perqué garís pas? Ah ben, sabi pas, mossur, sabi pas, sabi pas. Quant de còps fuguèt sanada? Ah, 15 còps, 15 còps, mossur. 15 còps. 15 còps, eh, mossur, en 20 jorns. E garís pas? Eh, nani, mossur, nani, nani. Alavetz, es signe que la malautiá es pas dins la sang. La farem purgar 15 còps per veire s'es pas dins las umors. 15 còps! Vaquí lo fin. Vaquí lo fin de la medecina. 15 còps. Las umors. La sang. Ah, ah. Es ieu, mossur. Ieu que vos mandèri parlar aquestes jorns passats per un parent un pauc trebolat de l'esperit. Oh. L'òme que se tròba atacat de quauqua folia, que seriam plan content que la gariguèssetz avant de lo maridar. Oh, ma fe, ma fe. Podiatz pas vos adreiçar a un mètge mai avisat, un òme que coneis la medecina d'a fons e que se desdirà pas d'un iòta de las règlas dels ancians. Ieu seguissi totjorn lo grand camin e per tot l'aur del monde voldriái pas aver garit una persona amb d'autras potingas que las que la facultat permet. Ah, mon assistant, l'apotecari, vos o podriá ben dire. Es plaser d'èsser mon malaut. Oh, amariá plan morir de sos remèdis que de garir d'aqueles d'un autre. E quand òm morís amb ieu, almens vòstres eritièrs n'an pas res de vos reprochar. Avètz plan rason, eh? Un malaut deu pas voler garir sens lo consentament de la facultat, eh? E almens òm es content d'èsser mòrt metodicament e dins tota la regularitat de nòstre art. Ieu soi un òme expeditiu, expeditiu, que aima d'acabar lèu sos malauts. E quand òm es per morir amb ieu, aquò se fai lo mai aviat del monde. De fèit, res non val mai que d'èstre lèu tirat d'afaire. Ah, segurament. Perqué donc d'autant trantalhejar e virolejar a l'entorn del potz? Cal saber vistament lo cort e lo long d'una malautiá. Amb ieu, tres efants de l'apotecari que son mòrts en mens de quatre jorns. E òc, e òc, e òc, qu'entre las mans d'un autre auriá languinejat mai de tres meses. Es bon d'aver d'amics coma aquò, eh? Ah ben, e justament, justament, cresi que... De qué? Ah, vaquí, vaquí nòstre malaut qu'arriba, eh? Ah bon? Un malaut? Ah, lo vos quiti. Ah, un malaut. E tractatz-lo-me plan, eh? Vos metètz pas en pena. Vaquí, eh? Nos anam ocupar metodicament. Un malaut. Sénher Pourceaugny! Ah, sénher Pourceaugny! Venètz aquí, sénher Pourceaugny. Ah, sénher Pourceaugny. Ah, un pichòt afaire m'advenguèt que me fòrça de vos quitar. Mas vaquí una persona dintre las mans de la quala vos fisi qu'aurà suènh de vos tractar del mielhs que li serà possible. Non, vos assegure que tractarai mossur metodicament dins totas las regularitats de nòstre art. Ah. Non, non. Oh, ce doit être une personne de qualité, peut-être tout simplement son maître d'hôtel. Un tal emplec me dona pas que de jòia. Mercés. Serviteur, monsieur serviteur. Alors, point tant de cérémonie, je ne suis pas ici pour incommoder. Vos en prègui, vos en prègui. C'est moi, monsieur. Serviteur, monsieur. Vaquí tot a prepaus, 10 pistòlas d'avança en esperança que vos prometèri. Mais non ! Mais non ! Qué ? Non, je vous en prie. Je ne veux pas que vous envoyiez rien acheter pour moi, ni dépenser quoi que ce soit. Mon Dieu, n'es pas per çò que cresètz, eh ? Non, mais je voudrais que vous ne me traitiez que comme un ami. Ben, es çò que vòli far. Ah bon ? Vos recomandi sustot de lo quitar pas sortir de vòstras mans, que de còps que i a se vòl escapar. Hein? Vos prègui de desencusar l'incivilitat que cometi. Non, mais je vous en prie, c'est trop d'honneur que vous me faites, monsieur. Mossur, m'es un grand onor d'èsser causit per vos rendre servici. Serviteur, monsieur, serviteur. Non, je prie. Voilà. Point tant de façons, vous dis-je, je suis homme à me contenter de l'ordinaire, hein. Très simple. Allez. Anem, mossur. Prenètz donc la vòstra plaça. Vos regràcii, vos regràcii. Aquí, là, là, là. Anem, mossur. Hop, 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 hop. Oui, voilà. Ah, un pauc pichòt, non? Anem! Ai. Manjatz plan, mossur? Est-ce que vous mangez bien, monsieur ? Oui, surtout quand j'ai bien, quand j'ai bien digéré. C'est ça. Et bois encore mieux. Ah, voilà, c'est ça, vous buvez encore mieux. Aquela granda apeticion del freg e de l'umide es una indicacion de la calor e secaressa que se tròba en dedins. Dormissètz plan? Est-ce que vous dormez bien, monsieur ? Vous dormez bien ? Oui, oui, surtout quand j'ai bien mangé. Ah oui. Alors, je fais un sommeil comme un bébé. Fasètz de pantais? Est-ce que vous faites des rêves ? Oui, oui. De quina natura? Eh bien, de la nature des rêves. Mais quelle drôle de conversation nous avons là. E vòstres dejeccions? Pardon ? Votre merde. Cossí se presenta? Ah, mais écoutez, je ne comprends rien à tout cela et je veux simplement boire un coup. Un pauc de paciéncia. Anam rasonar sus vòstre afaire davant vos. E farem aquò non pas en latin, latinus latinorum, mai en bona lenga d'òc, per que fin que cadun pòsque ben melhor comprene. E, coma se pòt pas garir seriosament una malautiá se la coneisse pas perfiechament, me permetretz, mossur, d'entrar en consideracion de la malautiá que n'es aicí question. Disi donc. Quel grand raisonnement pour manger un morceau, hein. C'est tout de même pas compliqué ce que je demande. Mais non, mais c'est... Disi donc que nòstre malaut aicí present es malurosament tocat, tocat, atacat, atacat, afectat, afectat e trabalhat. Atacat. D'aquel biais de folia que la nomenam melanconia ipocondriaca. Espècia de folia plan malastrosa que necessita pas mens qu'un esculap, coma soi ieu, plan consomat dins lo nòstre art. La disi! La disi. Melanconia ipocondriaca per la destriar de las doas autras que lo celèbre Galian establís doctament dins son ordinari. Melancolia aital nomenada non solament per latin, mas encara pel grèc. Sa calor, son inflamacion pòrta al cervèl de nòstre malaut fòrça fuliginas espessas e crassas e fa la malautiá que n'es malurosament tocat, tocat e atacat. Atacat. N'avètz que de considerar aquela fisionomia, aqueles vistons roges e trevirats, aquela barbassa, aquela abitud del còs mingra, menuda, negra e pialuda. Ah. Aquel signe de dobte que sètz pas afectat d'aquela malautiá. E per pausas de temps la malautiá, coma acostumada, naturalizada, envielhida en cò d'el, poguèsse ben se cambiar en mania, estesia, apoplexia e quitament en frenesia e furor. Tot aquò suspausat del moment qu'una malautiá plan coneguda es de mitat garida. Quae ignoti nulla est curatio morbi. Contra aquela cacofonia galhardassa. Soi d'avís que la sannada siegue frequenta e plan durosa. E que se la punha, se lo malautièr ven punhastre, soi d'avís de li durbir la vena del front. E que la dubèrta siegue larga, de tel biais que la sang queta pòsca passar. E dins lo meteis temps mestièr serà de lo purgar. Desopilar. Evacuar amé fòrça purgatius apropriats e convenables. Olagògs, menalogògs, etcetèra, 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 etcetèra. E coma la sorga vertadièra del mal tot es un umor negre e grossièr que escurís los esperits animals, mestièr serà que prengue un banh d'aiga pura e neta, amé bèlcòp de gaspa, de gaspa clara. Oh, e esclarzir amb de la clareta la negror d'aquel vapor. Vaquí! Vaquí los remèdis qu'imagini. Dixit! Dixit! Messieurs, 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 cela fait une heure que je vous écoute. Est-ce que nous jouons ici une comédie ? Non, mossur, jogam pas! Qu'est-ce que cela veut dire avec vos galimatias et vos sottises ? Oh! Dire injure! Estotisa! Aquò un diagnostic que ben cau per la confirmacion de nòstre mal. Que podriá bien se mai en temps cambiar en mania. Oh, folia! L'apoplexia! Avec qui m'a-t-on mis ici ? Ah! Ah! Autre diagnostic! Esputacion frequenta! Laissons cela et sortons d'ici, hein. Ah! Autre encara, inquietud de cambiar de plaça. Mais qu'est-ce donc que cette affaire ? Et que me voulez-vous ? Vòli vos garir! Me guérir ? Oh, segon l'òrdre que nos es estat donat. Mais, monsieur, je ne suis pas malade. Malsan signe quand un malaut sentís pas son mal. Mais je me porte le mieux du monde. Oh, mès sabi ben melhor que vos cossí vos portatz, que soi medecin. Oh, bien alors, si vous êtes médecin, je n'ai que faire de cela. Moi, je me moque de la médecine. Vaquí malaut, plan mai malaut que o pensave. Mon père et ma mère sont tous deux morts sans jamais prendre de remède et sans l'aide du médecin, hein. Oh. Et pourtant, ils sont décédés. Es pas estonant alavetz se engendrèron un efant qu'es piòt. Procedissèm a la curacion e, per la vertut exilaranta de l'armonia, adocissèm, lenifiquem e acorchissèm las aigrors de sos esperits. Que los vesi prèstes de s'estavanir. Allez, allez, allez. Allez, allez. Allez, allez, doctor, allez. Qu'est-ce donc que tout cela ? Je n'ai jamais rien vu de tel, je n'y comprends rien du tout, alors absolument. Anem, mossur, prenetz donc. Vaquí un pichòt remèdi, un remèdi pichonet que vos cal prendre, siuplèt, siuplèt. Non, non, mais monsieur, je n'ai que faire de cela, je vous assure. Oh, je n'y tiens pas. Es un pichòt remèdi que vos cal prendre, siuplèt, siuplèt. Non, non, monsieur, non, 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 je vous assure que non. Es un pichòt clistèri, petit, un pichòt clistèri, petit, petit. Pichonet, dins lo cuol, lo cuolet, tot pichon, tot pichonet, un clistèri, tot pichon, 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 un clistèri, un pichon. De qué i a? Mai, ont es passat? Hein? Ai! As desraubat totas las empachas qu'aviái mesas. Oh, e s'es desraubat al remèdi que començavi de li faire. Aquò es èstre enemic de sa pròpra persona que de fugir de remèdi tan salutari. L'auriás garit de nauta man. Oh, sens dobte. E mai, se i aviá agut complicacion de las 12 malautiás. Mas vaquí 50 pistòlas que vos fa pèrdre. Oh, non, entendi ben las pèrdre pas. Avètz plan rason. Vòstre remèdi èra pron segur. Oh, ben, ben. E aquò, d'argent que vos pan. Oh, ben, ben, lo farai condemnar per justícia de se pas garir per ieu. Oh, ben, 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 ben. Un malaut escaparà pas un mètge. Vaquí. Ont te podriái aver de novèlas de mon malaut? Ah ben, en cò del sénher Oronta, segurament. Ah bon? Ah, que vòl lèu li donar sa filha en maridatge, sens res saber de l'infirmitat de son gendre futur. De l'infirmitat de son gendre futur? Ah, de l'infirmitat. Li vau parlar tot ara. Li vau parlar tot ara. Faretz pas mal, faretz pas mal. Un malaut se trufarà pas d'un mètge. Ah, avètz rason. Quitatz me far. Quitatz me far. Oh, quiti pas. E ben, ieu me'n vau de mon costat dreiçar una autra batariá. Sénher Oronte? Sénher Oronte? Avètz aicí un cèrt mossur de Porçoní que deu esposar la vòstra filha. Oh, l'espèri de París deuriá èsser arribat. E mai i es, mas vos defendi, a vos e a vòstra filha, de celebrar lo maridatge qu'avètz concut, que non l'agèssi preparat coma cal per acompanhar. E m'es en estat de procrear d'efants plan proporcionats de còs e d'esperit. E cossí donc? Vòstre pretendut gendre es malaut. Auriá quauque malautiá? Non, mas diga-me, e plèti, plèti. E quina malautiá, plèti? Oh! Los mètges son tenguts a secret. Sufís que vos ordoni, a vos e a vòstra filha, de celebrar pas sens mon consentament vòstras nòças amb el, sus pena d'encórrer la disgràcia de la facultat e d'èstre aclapat de totas las malautiás que nos agradaràn. Ah, s'es aital, me gardarai plan de far las nòças. Lo me metèron dins las mans, es dins l'obligacion d'èsser mon malaut. Ah, i consenti, non? A bèl fugir, lo farai sasir per la justícia de se far garir per ieu. O vòli ben. Cal que crèbe o que lo garisse. E se lo tròbi pas el, me'n prendrai a vos. A ieu? Oh. Enfin, mai me pòrti plan. Pauc impòrta. Me cal un malaut. Lo prendrai ont te podrai. Enfin, prenètz qual voudretz, mas serà pas ieu! Vesètz un pauc la polida rason. Quala vergonha. Quala vergonha. Monsieur, avec les votre permission, je suis un étranger marchand flamand qui voudrait bien vous demander une petite nouvelle. E qué i a, mossur? Monsieur, vous connaîtrez point à cette ville un certain monsieur Oronte, s'il vous plaît? Ah, lo coneissi, lo coneissi, oh. Mais l'est un homme riche beaucoup grandement, monsieur. Mas perqué aquò? L'est pour une petite raison de conséquence pour nous. Mas encara perqué? L'est un monsieur qu'est monsieur Oronte, i dona son filh en maridatge a un certain monsieur de Porçoní, monsieur. E ben, e ben, e ben. Este monsieur de Porçoní, monsieur, l'est un homme qui doit beaucoup grandement à 10 ou 12 marchands flamands qui est venu ici. Qué? Aquel mossur de Porçoní deu de l'argent a 10 o 12 mercants flamands? Oui, monsieur, c'est pourquoi nous tous attendre este maridatge avec impatience. Oh, la vida es pas marrit. Vos daissi, vos daissi. Anem, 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 anem. Allez, zo. Je remercie mossur de la faveur grande. Merci. Parce qu'avec l'argent d'esti maridatge e de la dòt, lui vouloir payer son créancier. Qué? Amb l'argent de la dòt, vòs pagar sos creditors? Oui, mossur, il veut payer ses créditeurs. Oh, mercé plan, mercé plan, lo mercant. E vos daissi, vos daissi. La vida es pas marrida, avètz rason. Vos daissi, vos daissi. Oh, vos daissi. Je remercie mossur de la faveur grande. E cambiam nòstre ajustament de flamand per somiar d'autra maquina. E se menam talament d'embolha entre lo bèl-paire e lo gendre, qu'aquò pète lo maridatge previst, eh? Pom, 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 porom, pom, pom, porom, pom, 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 pa, pa, pom, pa, pom, pa, pom. Pom, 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 param, pom, pom, pa, pom, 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 pa, pa, pom, pa, pom, pa, pom. Pom, pom, pa, pa, pom, pa, pom, pa, pa, pom. Pom, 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 pa, pom, pa, pa, pom, pa, pa, pom, param, pa, pa, pom. Eh! Eh! De qué vos arriba? De qué se passa? Vos arribèt quicòm? Tout ce que je vois me semble lavement. Cossí? Oui. Vous ne savez pas ce qui m'est arrivé dans le logis à la porte duquel vous m'avez laissé. Nani, qu'es aquò donc? Je croyais être régalé comme il se doit. Si? Je vous laisse entre les mains d'un monsieur, des médecins, habillés tout en vert, un gros joufflu, un petit trapu. Bonjour, bonjour. Taratata, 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 taratata. Allègrement, monsieur de Pourceaugnac. Apothicaire, lavement, apothicaire, lavement. Prenez, prenez. Il est bénin, il est bénin, il est bénin. C'est pour déterger, c'est pour déterger, c'est pour déterger, c'est pour déterger. Jamais, jamais je n'ai été aussi sot de sottises. Ah! Ui, ui, ui. Mais e de qué vòl dire tot aquò? Eh ben oui. Eh ben oui, je vous le demande. Que veut dire tout cela? Ben, e òc, qué vòl dire? J'ai eu toutes les peines du monde à m'extirper de leurs pattes. Oui. Ne change point le lavement? Ah ben, justament, i a un quicomet que i sembla. Oh, j'ai l'odorat et l'imagination tout emplis de cela. Et il me semble toujours que je vois une douzaine de lavements qui me mettent en joue. Ah, non, ah, ah, ah. E vaquí una maissantisa grandassa, eh? Enseignez-moi, je vous prie, le logis de monsieur Oronte. Je suis bien aise d'y aller tout à l'heure. Sètz donc de complexion amorosa? Oui. E avètz entendut dire qu'aquel sénher Oronte, il a una filha? Oui. Je la viens épouser. Hein? Esposar? Ben oui. E en maridatge? Bien oui. De quelle façon donc voulez-vous que je l'épouse ? Ah, e òc, e òc, e òc. Eh oui. Aquí. Parlère un pauc tròp lèu, eh? Qu'est-ce que cela veut dire ? Res. Mais quoi encore ? Ah, res, vos disi, vaquí. Parlère un pauc tròp lèu. Qu'est-ce que vous entendez là-dessous ? Non, non, pas res. Ah, mais je vous prie de me dire tout ce qu'il y a là-dessous, monsieur. Nani, vos prègui de me dispensar. De grâce, monsieur. Qué? De grâce. Qué? N'êtes-vous point de mes amis ? Ben, si fait! Òm pòt pas o èstre mai. Eh bien alors, vous ne devez rien me cacher, hein ? Eh, si, si, si. Solament se tracha d'una causa que putan de mèrda! Monsieur, afin de vous obliger à m'ouvrir votre cœur, voici une petite bague que je vous prie de garder pour l'amour de moi. Ah. Ah, si. Quitatz-far. E daissatz-me consultar per veire se o pòdi far en tota consciéncia, eh? Je vous en prie. Si. Bon, vejam. Vaquí, vaquí un òme. Un òme que cèrca son ben e qu'ensaja de se casar lo mai avantatjosament que li serà possible e cal pas portar tòrt a degun. Son causas conegudas de vertat, mas aniriái la desraubar a quauqu'un? E aquò es defendut d'escandalizar son prodan. Mas d'autra part, vaquí un estrangièr, un estrangièr qu'òm vòl susprene e que, de bona fe, ven maridar una filha. Una filha que coneis pas, que vegèt jamai. Un òme que me fa l'onor de me téner per son amic, pren fisança amb ieu e me dona una baga per l'amor de el. Eh? Ah. Je crois que je puis vous dire les choses sans ofensar ma consciéncia. Ah, ben, écoutez, je suis... Mas, pep, pep. Ensajam de vos o dire lo mai doçament que nos serà possible. Ah bon ? E vos dire. Oui. Qu'aquela filha. Oui. Mena una vida malonèsta. Non. Qu'es una puta. Oh! Perdon, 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 non. Le tèrme est un peu trop fort. Oui, il me semble. Cercam per nos explicar quauque tèrme mai doç. Je préférerais. Lo de galanta n'es pas pro. Tout de même, ce n'est pas anodin. E lo de cocarèla acabada me sembla pròpri per dire çò que volèm. E me'n pòdi servir per vos dire onèstament çò qu'es la filha. Una cocarèla acabada. Si. Una cocarèla acabada. Oui. Oui. Una cocarèla acabada. Ben oui, oui, oui. Si. Oui, oui. Una cocarèla acabada. Ah! Si. Une coquette achevée. Si, cocarèla acabada. Cocarèla acabada. Si, si, c'est bon, si, cocarèla acabada. Cocarèla acabada. Cocarèla acabada. Si. Cocarèla acabada. C'est, vous êtes une cocarèla acabada, hein. Cocarèla acabada, cocarèla acabada. L'on veut me prendre pour dupe, monsieur ? Ah, belèu ben que dins lo fons i a pas tant de mal que tot lo monde o crei. Monsieur, je suis Léonard de Pourceaugny et je ne suis pas homme à me mettre sur la tête un chapeau de cette sorte. Ah bon ? Oui. On aime la tête haute chez les de Pourceaugny. Ah, si, la tête haute. Oui. La tête haute. Justament, vaquí lo paire. Où donc ? Aquí darrièr. Où ça ? Là, là, je me retire, eh. Ce vieillard là ? Si, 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 si. Oh. Bonjour, monsieur Oronte. Bonjour. Bonjour, monsieur de Porceny, a la bona ora. Croyez-vous, monsieur Oronte, que tous les Parisiens soient des sots ? E cresètz, monsieur de Porceny, que le monde d'aicí son de colhons? Bah, vous êtes-vous mis dans la tête, monsieur Oronte, qu'un homme comme moi soit affamé de femmes ? E cresètz, monsieur de Porceny, qu'una filha coma la meuna siegue afamada de marit? Oui, bah, écoutez, tout de même, je... Papà! Papà, oh! Me venon de dire que Mossur de Porceny es arribat. Oh! Oh, vaquí-lo, sens dobte, mon còr o me ditz. Oh, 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 qu'es bèl òme. Oh, oh, qu'es colhard. Oh, qu'a bèl aire. Oh, sufisís que l'abraci e que li manifèsti. Doçament, ma filha, doçament. Voudriá plan saber, monsieur de Porceny, per quina rason venètz. Oh, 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 quelle criarde, hein ? Oh, doçament, tira-te d'aquí, ma filha. Soi contenta de vos veire, me calcini d'impaciéncia. Voudriá plan saber, monsieur de Porceny, per quina rason avètz... Dieu ! Quelle galante, mais regardez ! Non, mais qu'es a dire, ma filha, s'es enfiocada ! Oh ! E volètz pas que calini l'espós que m'avètz causit? Non, dintra aquí, vos disi. Ah, non. Dintra, vos disi. Ah, non, daissatz-me-lo. Dintra! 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 Allez, dintra! Bon, dintri. Oh, ma filha, es qu'una piòta que sap pas la causa. Elle voudrait bien nous tenir, hein ? Non, oui. Mais te vòls pas retirar? Te vòls pas retirar, te disi? Mais quora me maridaretz amb aquel mossur? Oh, jamai, es pas tu per el, eh? Oh, si, lo vòli aver, per de que vos l'avètz promés. Eh ben, si te l'ai promés, te lo desprometi, eh. Oh, auretz bèl afaire, fòrt e mòrt. Serem maridats totis dos. Oh, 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 vos empacharai, vos asseguri. Oh. Allez, tira-te d'aquí, tira-te d'aquí, te disi. Tira. Allez, dintra, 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 dintra. Quala piòta qu'èra. Monsieur, monsieur notre prétendu beau-père, ne vous pressez pas tant. Nous n'avons nullement envie de vous enlever votre fille. Vos grimaces n'y feront rien. E las vòstras tanpauc. Mais vous êtes-vous mis dans la tête, monsieur Oronte, que Léonard de Porceny soit homme à acheter chat en poche ? Et ne veuille voir dans cette affaire si son honneur, son honneur, monsieur, a bien toutes ses sûretés. E cresètz, monsieur, qu'un òme de 63 ans agèsse tan pauc de cervèl per mariar sa filha amb un òme qu'es mes al medecin? Ah ! Médecin, médecin, c'est une histoire qu'on m'a déjà contée. Et je n'ai pas de maladie, non ! E sabètz pro çò que vòli dire. E m'abusaretz pas d'aquí dessús, ni mai sus d'autres, las dettes a signar sul maridatge de ma filha. Des dettes ? Oui, les dettes. Mais quelles dettes ? Ai vist lo mercant flamand, amb los autres creditors, qu'obtenguèt dempuèi uèit meses jutjament contra vos. Mais quelles dettes ? Quel marchand ? Quel jugement contre moi ? Oh, sabètz pro çò que vòli dire! Non, mais absolument pas, monsieur, vous vous trompez totalement. Qu'est-ce que c'est ? Ont es passat aquel aquí? Ah! Enfin! Siás aquí, e enfin ieu te tròbi, après aver fait tantes passes. Mais que me veut... Quò es tu, scelerat? Quò es tu, sostene ma vista? Mais que me veut cette femme ? Oh, tu, oh, tu que fas lo semblant de non pas me conéisser. Je ne sais pas qui c'est. E qu'as pas vergonha coma aquò, mossur. Mossur, ieu vos declari, ieu, que ieu soi sa femna. Quoi ? Sa femme ? Oh, e qu'ei mossur, i a 7 ans. Mossur, i a 7 ans, el, en passant a Pesenàs, aguèt l'adreiça amb sas minhardisas de me ganhar lo còr e m'obligèt per aquel moien de li donar la man per l'esposar. Qué, l'esposar? Oh! Mai lo traite! Oh, me quitèt 3 ans après, sul pretèxte de qualque afaire que l'apelava dins son país. E dempuèi, non li recebi pus cap de novèlas. novèla. Mas m'an donat avís que veniá dins aquesta vila per se remaridar. Remaridar? Oh, amb una autra jòuna filha. Allez, monsieur, allez, sètz un michant òme, allez! Non, mais que diable est cela? Mais non, mais vous vous trompez complètement, monsieur, mais non! Ai tot quitat en diligença a Pesenàs per venir aicí m'opausar a aquel criminal maridatge e confondre als uèlhs de tot lo monde lo pus michant dels òmes. Quoi, monsieur? Je suis votre mari? Mais oh, mais segur. Vous êtes... Mais n'as pas vergonha, tu, d'insultar ta femna? Mais écoutez, vous vous trompez totalement, madame. Je suis désolé, mais il n'est pas du tout question de cette affaire. Oh, mon Diu, infama! Oh! Mais non. Mais ploguèsse al cèl qu'aquò non foguèsse e que m'auguèsses laissada dins l'estat d'innocença e de tranquillitat ont mon ama viviá. Oh, mieu pecairòt! Je vous assure. Non, que seriái pas rendut a faire lo triste personatge de filha perduda que fau presentament. J'en suis désolé. A causa de tas perfidas accions! Ah! Quoi? Ah! Ah! Mais de qué i a? Qu'es aquò? Ah! Oh, qu'es aquel carnaval? Ah! Ah! Oh, Diu! Je suis tout essoufflé. Ah bon? Je suis tout essoufflé. Et je boute empêchement à ce mariage. Et moi, moi, je vais faire pendre ce pendard-là. Quoi, encore moi? C'est pas possible! De qué volètz vos dire, vos? Oui. Qu'aquel òme es vòstre marit? Oui, je suis son mari. Ah, aquò's faus! Mais je suis sa femme, je... Ah, aquò's faus! Es ieu que soi sa femna, e se deu èstre pendut, es ieu que lo farai penjar! Je l'enterrerai à ce parapet-là. E ieu vos disi ieu que ieu soi sa femna. Et moi, je vous dis encore un coup que je suis sa femme. Mais sa femna? E ieu vos sosteni ieu qu'aquò's ieu! Et il y a 4 ans que je l'ai épousée. E ben, ieu, 7 ans i a que m'a presa per femna. Ah, j'étais garant de tout ce que je dis, hein. Mais tot mon país o sap. Et toute notre ville en est témoin. Mais tot Pesenàs a vist nòstre maridatge. Mais tout Saint-Quentin a assisté à notre noce. Mais vos asseguri que i a pas res de tan veritable. Il n'y a rien de plus redoutable et de plus véritable. Regarde, le type, il s'en va. Attrape-moi-le, attrape-moi-le. Oh, mon Diu! Arriba tu! Ah, alara tu! Oh, paure de tu! Gausas dire lo contrari? E cossí? Cossí, miserable, non te sovenes pus? Non te sovenes pus de la paura Françon e del paure Joanet, que son los fruchs de nòstre maridatge? Est-ce que tu me démentiras, méchant homme? Cela est aussi vrai l'un que l'autre. Mais regarde, regarde, regarde la petite Madeleine. La petite Madeleine que tu m'as laissée en gage de ta foi. Voilà bien deux impudentes carognes, celles-là sont des petites filles de putain. Ah! Aqueste còp te farai penjar! Ah! Te farai penjar! Ah! Te farai penjar, eh! Lo can! Ah, vas veire! Ui! Ui, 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 ui. Ont es passat? Ont es passat? Il est parti, il est parti, il est parti, le salaud. Il est parti. Hey, il est parti, il est parti, regardez, il est parti. Eh, meni de l'uèlh totas causas, eh, tot aquò vira pas mal, eh? E ò, eh, alassarem talament nòstre parisenc que caldrà ben, ma fe, que grate camin, eh? Je suis assommé. Quelle peine. Quelle maudite ville, hein ? Oh, assassinée de tous côtés, hein ? Oh, oh. ai, ai, ai! Ai, ai, ai! De qué se passa? Vos arribèt quicòm mai? Il plaît dans ce pays des femmes et des lavements. Ah bon, cossí? Oui. Deux carognes de baragouineuses me sont venues accuser de les avoir épousées toutes deux. Ah bon? Oui, et me menacent de la justice. Oh. Oui. Vaquí un marrit afaire! Eh oui. Que la justícia aicí a Niça es rigorosa que lo diable contra aquela mena de crime. Un crime? E òc. Mais quel crime? Ben, poligamia. Poligamia? Eh si, poligamia. Ah! Poligamia? E òc, non? Ah, poligamia? Oui. Ah. Polygamie. Si, poligamia. Oh, polygamie. Mais j'ai la voie de recours, de conflit de juridiction. Ah, ouais. Pour en venir aux moyens de nullité, qui ne manqueront pas d'apparaître dans les procédures. Ah, si. Vaquí en parlar dins los tèrmes, e se vei plan que sètz del mestièr. Pardon? Se vei ben que sètz del mestièr de justícia. Ah, mais pas du tout, monsieur, mais pas du tout. Moi, je suis un gentilhomme. Bah, bah, bah. Cal ben per parlar aital qu'aguèsses estudiada la procedura. Mais non, non, vous vous trompez, vous vous trompez. J'aurais appris tous ces mots, eh bien, sans le faire exprès, en lisant des romans. Ah bon? Oui. Et d'ailleurs, pour vous prouver que je n'entends rien à la chicane, je vous prie de me mener chez quelque avocat pour consulter sur cette affaire. Ah, si, si, vòli ben. Davalatz. Oui, je vais, oui. Non, non. Si, si, si. Je vais. Vos vau menar, eh? Ah! Ai, ai, ai. Ai. Vos vau menar en cò de dos òmes fòrça biaissuts, tè, aquí. Mas, d'en primièr, vos caldrà pas èstre susprés de lors biaisses de parlar, eh? Oui, mais peu importe comme ils parlent, pourvu qu'ils me disent ce que je veux savoir. Si. Tribunal! Aquel òme es plan copable. La poligamia es un cas. Es un cas pendent. L'afar es sens embarràs. Serà pendut de naut en bas. La poligamia es un cas, es un cas pendable. Non! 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 Totis pòbles polissats, los franceses, los angleses, olandeses e daneses, poeleses, suedeses, portugueses, espanhòls, los flamands, los italians, pòbles semblables. Sètz semblables! La poligamia es un cas pendable! Es un cas pendable, vaquí lo copable, lo farem penjar, mèfi que s'escape, arrestatz-lo plan. Mèfi que s'escape, lo farem penjar. La poligamia es un cas pendable, vaquí lo copable, lo farem penjar. Mèfi que s'escape, agantatz-lo plan. Mèfi que s'escape, lo farem penjar. La poligamia es un cas pendable! Vaquí lo copable, lo farem penjar! La poligamia es un cas pendable! Vaquí lo copable, lo farem penjar! La poligamia es un cas pendable, vaquí lo copable, lo farem Li faguèri prene un esglasi tan bèl de la justícia d'aquel país que vòl prene la fugida. E, per melhor se desraubar al monde, a causit de se deguisar. Vaquí nòstra domaisèla. Aquí. Vaquí nòstra domaisèla. Vaquí, vaquí, dintratz. Pensi pas qu'en aqueste estat òm vos posque jamai reconéisser. Aquí. E avètz coma aquò la mina d'una persona de qualitat. Ben voilà qui m'étonne que dans ce pays-ci, les formes de la justice ne soient point observées. Ah, vos o diguèri ja. E començan per penjar un òme e puèi li fan son procès. Oui, ben voilà une justice bien injuste, hein. Ah ! Eh oui, ben oui. Vaquí. Ben, écoutez, oui, surtout, aquò rai, eh ! Quand on est innocent quand même, comme je le suis, innocent comme l'enfant qui vient de naître. Oui, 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 aquò rai, enquistam pas sus aquel sicut. Ah ben oui, ben, je vois bien. Escota. Oui. E son tan jamai contents de los veire penjar, los de vòstre país. Oui. Son tan jamai contents de los veire penjar, los de vòstre país. Ah bon ? Lo monde d'aicí. Ah. Les gens d'ici ? Ouais. Oui. Et que leur ont fait les Parisiens ? Sabes que lo monde d'aicí, oui, son de brutals. Ah bon ? Enemics de la gentilesa. Non. E de l'intelligéncia. Oh ! E ieu, oui, soi per vos, oui, dins la crenta espaventable de vos veire penjar. Ah ! Ah ! Ce n'est pas tant la peur de la mort qui me fait fuir, ah, oh, que de ce qu'il est fâcheux pour un gentilhomme que d'être pendu. Et qu'une preuve comme celle-ci ferait du tort à mes titres de noblesse. Avètz plan rason. Mas, pel demai, prenètz les atitudas d'una femna de condicion, una persona de qualitat. Faites voir. Vous vous moquez. Je connais et j'ai connu très bien les gens du Bel Air. Ah, si. Par contre, ce qu'il y a, c'est que, hein, c'est que j'ai un peu de barbe. Ah, ben, votre barbe n'est rien. Oui. Eh, je connais des personnes ici qui en ont tout autant que vous. Ah bon ? Perque sabes, femna barbuda, luna mecruda, cada 100 ans n'i a pro amb una. Eh ? Allez, faites voir comment vous vous débrouillâtes. Eh bien, par exemple, si j'appelais mon laquais. Si, par exemple. Alors, cocher, cocher, faites-moi venir les laquais pour que l'on me ramène chez moi, par exemple. Eh, la votz. La, pardon ? La voix, la votz. Oui. Plus haute. Ah, ben oui. La voix plus haute. Ah oui. Eh, si, si. Allons, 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 cocher. Oh, petit laquais. Petit laquais, petit coquin. Oh, un coup de coup de bâton, je te donnerai tantôt, hein. Petit laquais, petit coquin. Oh, oh. Où est donc passé ce petit laquais ? Ce petit laquais ne se montrera-t-il point ? N'y aurait-il point un petit laquais pour moi ? Un gentil laquais qui me ramènerait dans ma maison ? Hein ? Petit laquais, petit coquin. Oh, oh, petit laquais, personne ne vient à mon secours. Mon Dieu, mon Dieu, que vais-je faire ? Ah, bonjour, mademoiselle. Bonjour, messieurs. Que faites-vous là tout seul ? J'attends mes gens. Oh, li es bèla par mon foai. Doucement, messieurs, doucement. Nous vouloir faire voir à vous un petit pantement bien joli. Oh, c'est trop de grâces que vous me faites. Ah, ah, l'est un gentil homme parisien qui sera gentiment pendu à un grand potence. Je n'ai pas cette sorte de curiosité. Oh, oh. Li es là un teton qu'il est drôle. Ah, doucement, messieurs, doucement. Au moins bien vouloir coucher avec vous. Ah, oh, mais, messieurs, cela suffit. Cela suffit. Ces sortes d'ordures-là ne se disent point à des dames et des femmes de ma condition. Oh, non. Laisse-moi, laisse-moi qui vouloir coucher avec elle. Oh, non. Moi vouloir faire rien. Non. Moi les vouloir, moi. Non, toi l'avoir fait, non. Moi l'avoir fait, non, pas, pas. Bon, bon, bon. De qu'es aquò, de qu'es aquò, quela violéncia? E que volètz faire, madama? Eh? Sortissètz d'aquí, se volètz pas que vos empresoni, eh? Allez! Ah, monsieur, je vous en remercie de m'avoir délivré de ces importuns. Mas quina cara que sembla plan aquela que me pintrèron. Ce n'est pas moi. E perqué disètz aquò? Bah, je ne sais pas. Pour rien. E qu'aquò vòl dire? Bah, je ne sais pas. A vòstra votz, a vòstre biais de parlar. Oui. Cal que foguèsse Monsieur de Porceny que cerca de pesquir. Ah! E vendràs en prison totara! Oh, monsieur, monsieur, je vous en prie. Pitié, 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 pitié. Ah! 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 Eh, que se passa? De qué vos arriba? Gaitatz la presa qu'ai facha. Aquel es Monsieur de Porceny que s'es mascarat e que volètz passar e que volètz te sortir de l'afaire. Oh, oui. E vendràs en prison totara! De qué? Per de qué? Qué? Il m'a reconnu. T'a reconut? M'a reconut. Eh, oh, mossur, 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 mossur. Sabètz que sèm amics fa bèla pausa. E vos conjuri de lo pas metre en preson. Oui. Hein? Ah oui. E benlèu qu'amé... Amé quauqua pistòla, i auriá besonh? Ah, segur, segur, segur. Ah, si. Eh, il faut lui donner un peu d'argent, si vous voulez qu'il vous laisse partir. Ne vous inquiétez pas, j'ai ce qu'il faut. On va lui donner quelque chose à ce brave homme. Je ne sais pas, voyons voir. Par exemple, tenez. Si, allez, là, regardez, hein. Aquí, vai ben, vai ben. Aquí. Tiens. Vaquí. Bon magre, eh? Mon òrdre es tròp près. Ah. Encara. Ah, encara. Eh, eh, eh. Eh, ben, ben, il faut lui en donner d'autres. Oui, oui. Et c'est la loi ici à Nice, oui, non, mais je n'ai presque plus rien. Je n'ai pas... Allez! Ah! Eh! Dépêchez-vous, vous seriez content quand vous serez pendu. Eh ben, grand colhon! Allez, allez, allez. Ah. Tè, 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 tè. Aquí. Aquò anirà? Anirà plan. Eh. Laissatz-lo-me amenar e lo metre en tota securitat. E volètz pas aquí. Ouais, ouais, ouais. Vau lo menar en tota securitat. Allez, levatz-vos. Levatz-vos! Es pesuc lo tipe, mai. Allez, vira! E ben vira! Vira! Allez, allez. Allez, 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 allez. Vira, l'autre costat. Adiu, adiu. Allez, allez, allez. Oh. Adiu. Oh, monsieur. Si? Je tenais sincèrement à vous remercier. Ah, merci. Oui, car vraiment, je crois que je n'ai jamais vu un homme aussi honnête dans cette ville. Ah, si, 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 si. Si, si, j'y tiens absolument. Vous avez toute ma reconnaissance. Si, allez, allez. Merci. Allez. Merci. Allez, je vos aime tellement que je voudrais vous savoir loin, eh? Vos aimi talament que voldriái vos saber ja luènh, eh? Aquí, eh? E per ma fe! Vaquí un grand colhon, eh? Allez! Eh! Que lo cèl te mene! Vaquí un grand colhon quand même, eh? Bon. Eh. Es pas acabat. Mon Diu. Oh, paure sénher Oronte, paure sénher Oronte, cossí va poder suportar aquela marrida novèla? Ah, paure sénher Oronte, quina marrida novèla per un paire. Ah, le raite de porsonnièr qu'un perfid parisenc li voliá enlevar sa filha. Es aquò, eh? Ah. Oh. Oh. Oh là là! Oh là là! Ah! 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 Paure sénher Oronte! Ah! Quina marrida novèla per un paire! Paure sénher Oronte! Ah! Cossí va poder suportar aquela marrida novèla? Ah! Paure sénher Oronte! Paure sénher Oronte! Ah, aquel perfid parisenc, aquel traça de porsonnièr, li voliá enlevar sa filha! Qué? Enlevar ma filha? Ah! Allez, prompte, justícia, justícia! Ah, non, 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 sénher Oronte! Qué? Urosament que la tirèri de las mans de l'òme que fugissiá amb ela. Ah bon? Oh, vaquí vòstra filha. Ah, ma filha, ma filha. Normalament es aquí. Ma filha, es en retard, non? E ben de qué fa lo... Es en retard, non? Vaquí! Ah, quand même! Ah, après l'accion que faguèt la Julia, la devi ara mespresar e me garir absoludament de l'amor qu'aviái per ela. Seguir vergonhosament un novèl vengut, sens lo consentament de mossur vòstre paire, es una causa defenduda aicí. E ben, òc! Tombèri amorosa d'el e lo volguèri seguir per de que mon paire me l'aviá promés per espós. Oh, calatz-vos, ma filha, sètz qu'una piòta. Oh, oh, sénher Ergast, vos soi infiniment d'obligat. Vòstre biais de faire me tòca l'ama. Oh, sí, sénher Oronte. Qué? Se poguèri pas èstre vòstre gendre, que foguèssi eternalament vòstre servidor. Oh, sénher Ergast, vòstre biais de faire, vos disi, me tòca l'ama e vos dòni ma filha en maridatge. Ah, non! Qué? Vòli pas d'autre marit que mossur de Porsonnièr. E ieu vòli que prene lo sénher Ergast. Non. Sai que non, dona-me la man. Non, o farai pas. Dona-me la man, te disi. Non. Oh, te brandirai las aurelhas. Ah non, sénher Oronte, oh, la brutalizatz pas, vos pregui. Es ela que deu m'escotar. E sabi me mostrar lo mèstre, veiràs. Vesètz pas l'amor que a per aquel òme d'aquí? E voldriatz que possède un còs que un autre n'auriá lo còr? Mès, sénher Ergast, veiràs que cambiarà lèu de sentiment. Allez, dona-me la man! Non. Oh, sai que rambalh, dona-me la man, te disi! Allez, dona-me la man. Allez, allez. Allez, allez. A papà, dona la man a papà. Allez, a papà, a papà. Anatz pas creire qu'es per l'amor de vos que vos preni la man. Es sonque de mossur vòstre paire que soi amorós. Es el sol que lo vòli esposar. Ah bon? Oh, sénher Ergast, vòstre biais de faire me tòca l'ama. E augmente de 10 000 escuts lo maridatge de ma filha. Anè, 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 esperatz, anè. Fasèm venir lo notari per dreiçar lo contracte. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Merci. Merci. La mercé. E gràcias. Aquí. Aquí. E mercés a tota la còla de Niça Pantais, aquí, a Cristòu, a tot lo monde, al monde de la tecnica aquí dins la sala. E vaquí, veses que lo teatre occitan se pòt passejar un pauc pertot, sus tota Occitània, sus Occitània tota, dempuèi Itàlia fins a la Mar Granda. Mercés. Grand mercé, adissiatz.